El día de hoy por instrucciones de la alcaldesa la maestra Gabriela Osorio, el equipo de jurídico y gobierno realizaron un operativo en la zona del hospital de Pemex para liberar el espacio público de camiones de food truck que no contaban con un permiso para vender o estacionarse en la zona. Estas acciones continuarán para garantizar el ordenamiento del comercio en vía pública en todas las colonias y pueblos originarios de la alcaldía, porque este gobierno no permitirá que el comercio informal crezca y se apodere de las calles de Tlalpan, porque con calles libres y seguras nuestra casa se transforma. Alcaldía Tlalpan. Nuestra casa se transforma.